Kresimentu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024 sa'e ba porsentu 4, kompara ho tinan 2023 ne'ebé ho de'it porsentu 2 liu. Banku Sentrál Timor-Leste sesta ne'e organiza eventu ida iha Ministériu Finansas, hodi konvida Primeiru-Ministru, membru governu, setór privadu no akadémiku sira, hodi aprezenta relatóriu kona-ba dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024. Hafoin lansa relatóriu, Banku Sentrál liuhusi nia governadór aprezenta konteúdu husi relatóriu ne'e, no mós iha diskusaun entre setór privadu no governu kona-ba reflesaun ba relatóriu ne'e. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, fó parabéns ba Timor-Leste, tanba kresimentu ekonómiku iha tinan 2024 aumenta ba porsentu 4, kompara ho kresimentu ekonómiku iha tinan 2023, ho de'it porsentu 2,4. Ha'u hakarak konklui hodi hatete katak, primeiru, ita fó parabéns ba Timor-Leste, tanba bainhira ita haree relatóriu ida-ne'e ne'e, ita-nia dezempeñu ekonómiku iha 2024 di'ak liu kompara ho 2023 ninian. Ita hotu komprometidu atu oinsá rezolve problema sira ne'ebé ke ita hasoru iha ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku, hodi nune'e ita kontinua hadi'a ita-nia an para la'o ba oin ne'e ita di'ak liu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, enkontru ohin ne'e, ou lansa serimónia ohin ne'e, di'ak tebetebes, espera ke tinan oin, ami bele organiza fali, lansa fali, ho ninia magnitude ka ninia saida ne'ebé ke hanesan, ninia organizasaun ne'ebé ke hanesan. Em prinsípiu maka Banku Sentrál halo ida-ne'e atu informa ba ita-nia na'i-ulun sira, no entidades hotu-hotu, oinsá atu halo desizaun ne'ebé ke bazeia ba evidénsia. Eis-vise-ministru Finansas ne'e esplika kona-ba razaun kresimentu ekonómiku sa'e ba porsentu 4 iha tinan 2024. Tanba sá mak kresimentu ekonómiku sa'e ba 4%, tanba despezas públikas ne'ebé ke aumenta iha tinan refere, ne'e konsege dudu, ou konsege kontribui ba kresimentu ekonómiku, nia konsege dudu konsumu uma-kain no konsumu setór privadu, ita bolu dehan konsumu agregadu, i depois nia mós konsege dudu investimentu, tantu investimentu públiku no mós privadu. I a parte seluk, ho kresimentu iha kréditu husi setór, ou husi instituisaun finanseira sira ba setór privadu, ida-ne'e mós haburas liután setór privadu hodi kontribui ba ita-nia ekonomia. Maibé, setór privadu ninia kontribuisaun ne'e sei limitadu. Ida-ne'e mak ohin diskusaun ne'e barak liu ba ida-ne'e katak oinsá atu fasilita setór privadu para fó kontribuisaun ne'ebé ke boot liu ba ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku iha futuru. Tanba ekonomia ne'ebé ke la'o di'ak, sustentável, ne'e tenke sustenta ho investimentu setór privadu, ne'ebé ke agora daudaun, iha ita-nia kazu, investimentu ne'e, ou ekonomia sei sustenta ho despezas públikas. Iha lansamentu relatóriu ne'e, Banku Sentrál Timor-Leste liuhusi nia governadór asina akordu kooperasaun ho UNTL, hodi servisu hamutuk atu fasilita formasaun ba estudante sira, hodi halo advokasia ba públiku atu promove inkluzaun no literasia finanseira. Luciano Amaral, Dilma Suzeiti, GMN.